Jɛn gɔaa ni ɣöö bia lar cap. Cap kɔn ti te rɛy lɔ kä larɛ jɛ kɛn diaal ɣöö ni nɛnɛ. Kumɛ ja̱a̱ni mɔ kɛn Nuäär wewni kɛ Nuäär ja̱ŋ. Ca larɛ kɛn kä ca gɔ̱a̱r piny ɣöö nɛnɛ. Ro̱o̱l Nuäärä ca raan go̱r thi̱n, ca ti̱i̱c go̱r thi̱n, ca ley piɛny ca go̱r thi̱n, ca tieth ca kɛ go̱r thi̱n. Ɛ ciɛ duɔ̱ɔ̱r mä yiëë mä ti mä jäl piny ca go̱r ɛ kɛn wa jɛ nakɛ. Ɛn ruac mɔnä la̱rä jɛ wi̱i̱ cap näŋ gɔaa. Mä bäkɛ cu jar bi raan wee nɛnɛ ɛ bäkɛ li̱p cäŋ thim ba lär ŋä kɛn thilɛ jɛ. La wa lɛp ni bo̱o̱diɛn ni nɛnɛ canɛ wee di canɛ wee na̱a̱nɛ Nuääri. Ɛ ciɛ mɛ canɛ jiee ɛn wanɔ kuɛ yiëë na̱a̱nɛ jɛ. Ca gat päl, ca wur mä di̱i̱t päl, ca ciek mä di̱i̱t päl, ca ciek mä pay-dap päl, ca ciek mä ruet päl. Ca gat mä te lueth ca päl, ca gat mä pay-dap ca päl. Mä te thi̱n ɛnɔ. Ba inä ca i̱ jiɛ duëël ba i̱ waŋ. Ba i̱ waŋ duëël ɔ. La̱rä jɛ ca ben ɣöö nɛnɛ. Cu ja bɛ te mä ci ŋa̱c, mä cia ŋa̱c ɣöö nɛnɛ kɛnɛ benä. Thia̱a̱n ɔ bia duun tɛ̱̈ɛ̱̈ ɛ yɛ waw ɛ jiɛn i̱ yɛ gua̱a̱ny cia duun tɛ̱̈ɛ̱̈ thi̱n. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ bä tekɛ jälkɛ ni kɛl ɛn Nuäär wewni kɔn, dämani kɔn, nyimani kɔn. Ti waw ɛ nyuuth ni jɛ cäŋ ɛ thɛ jiaath mä ca tɛr, mä cäŋ ɛ thɛ jiaath mä ca dee ŋa̱c ɛ ja̱a̱ŋ. Ba ja̱ŋ nööni thi̱n ni gua̱a̱ la ŋa̱r kɔ thi̱n ɛn. Cäŋ ɛ kɔ̱a̱ mä ŋa̱ckɛ mä cin mä la ŋa̱r gaat thi̱n mä te naar ɔ diɛn mi la ŋa̱ckɛ dhɔr ɛ gaat dhɔaar. Ba na naŋ ni thi̱n. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɛn täp dhɔaar ɛn gua̱th ti tëë na thi̱n ɛn tuɔc diaal ti tëë na diɛn dhɔɔr. Ba kä bɛ nyuɔth nɛn kɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱rä kä tin, kä tin, kä tin jɛ mɛn gua̱a̱n la waada tɛ̈ thi̱n mi tɛm mi ci tuɔɔ. Ɛn gua̱a̱n ca la cuɔp kɛ adu ɛn jɛ ɛnɛ wanɛ thi̱n. Thia̱a̱n ɣöö a yɛ wa wä ji̱ rɛy ruɔ̱pni tɔ̱, a yɛ wa wä ji̱ ɛn kɔakni tɔ̱ ko ba jiɛ cäŋ. Kɛ ɣöö dämani kɔn, Nuɛr wewni kɔn tekɛ lɔc mi jiɛ. Ɛnɛ lɔc yɛn ɛ lɔc mi jiɛ ɛlɔ̱ŋ. Thil kɛm päl. Thil kɛm päl kä ŋuɔ̱t wec muɔ̱ɔ̱n, ŋäcni jɛ ŋuɔ̱t wec muɔ̱ɔ̱n ca wee nɛnɛ. Thia̱a̱n ɣöö dee päl ram mi bo̱o̱rä kä. Kä dee muɔɔr mi gɔny ji̱ ɛ ŋuɔ̱t wec muɔ̱ɔ̱n ɛnɔ. Thia̱a̱n ɣöö dee päl ni ram mi bo̱o̱rä kä, kä dee muɔɔr mi gɔny ji̱, kä dee muɔɔr mi ci thok ɛ luɔc ma̱a̱cdu. Liɛŋɛ jɛ a gɔaa mi na̱k kɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri tɛkɛ riet mi la lat ɛ kɛn. Ɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri kuec min tɛɛrɛ. Kä kɛ wi̱i̱diɛn mi cia i̱ ŋäc näŋ gɔaa ɛ kɛn i̱ yan thia̱a̱y. Ɛ kɛn i̱ gɔany ni kɛ bä ɛn kuanɛ kɛ cɔɔl kɛ traitors ni mɛ cɔal kɛ kɔn ɛ traitors ni bä ko lar kɛ jɛ riet mɔ kɔn i̱ kuec ni min tɛɛrɛ. So kɛn i̱ ŋa̱c kɛ min tɛɛr kɛ kɛn kua kɔn nya dil näk panyɛ kɛn i̱ kuec ni min tɛɛr nɛ. Ɛ kɛn i̱ canɛ gɔany ni kɛ. Ɛn jɛ ni ca i̱ pälɔ. Ko ca i̱ nɛn ji̱n dämu, ca i̱ nɛn ji̱n dämandiɛn, ca i̱ nɛn ji̱n mandiɛn, ca i̱ nɛn ji̱n nyimandiɛn, ca i̱ nɛn ji̱n guändiɛn. Ɛ kɛn ni nɛ ci kɔ gɔany. Ɛn jɛ ni nak kɛ do̱r mi cual ɛ ŋuɔ̱t in ɛ ŋuɔ̱t wee muɔ̱ɔ̱n mɔɔnä. Ɛn jɛ ni ca naŋ kɛn ni nɔ. Ɛn dee muɔɔr mi cɛ ka̱c raar. Cu ja päl liɛk kä ɛn jɛn ŋuɔ̱t in te kɛn nɔ. Kä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ti cual ɛ bona fide Nuɔ̱ɔ̱ri ti. Ka ɛ raan raan ha ni ji̱n kuäärä. Ni ji̱n ŋut a gatdä ha dämaar. Gua̱a̱r ca dee kɛ gua̱a̱r. Jɛn waŋ nanä. Jɛn näk nanä. Wa ya kɛk. Wuni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛnɛ ka̱p kɛ jɛ kɛ ŋun mi buɔ̱m. Ka̱p kɛ jɛ kɛ ŋun mi buɔ̱m. Mɔ tɛ ja̱a̱ŋ mɔ bum kumɛ diɛn ni mɔ. Ɛ ɣöö nɛnɛ mi ci thia̱a̱y, mi ci thia̱a̱y, mi ca i̱ liŋ ruac kɛ kui̱ kumɛ diɛn. Go̱o̱r kɛ ji̱ ba i̱ eliminate. Ɛ ŋuɔ̱t ja̱a̱ni nɔ mëëdan cä la̱r ɛ ca la̱r ŋä general. Ɛn jɛn yi̱ tuɔɔk min te gat in ca wä päth kä Nairobi mi ben ɛ ŋuŋu ben ɛ Middle East. Ca wä lo̱n ni ni kä Kenya ya käp ca naŋ ni Juba ni te di. Go̱o̱r kɛ näkdɛ. Kä nɔŋu mi cä wi̱c ya post ɛ diɔ̱ɔ̱k ku wä comment section ni ti ya wä gɔ̱rä kɛn ja̱a̱ŋ pua̱nykiɛn. Cikɛ wee ni nɛ ɛn jɛ ni jaa kumɛ da bum. Walai mä ji̱n ja̱ŋ mä ni ji̱n ja̱ŋ mä ruac yikɛ kui̱ kumɛ da ni nɛ juɛɛdi kumɛ da ni cikɛ wee ca ji̱ pälikä ɛ thil wee kɔŋ kɔc. Cɛ kɔc la̱r i̱ mëëdan. Ci wee thiɔw kɔŋ kɔc. Ciɛ yu lar cɛ wee jɛ ni nɛɛnɛ bum kɛ kumɛ dämɔ. Cɛ wee jɛ ni nɛɛnɛ jɛ ci raan thia̱a̱c kä kɔmɔ. Cɛ wee jɛ ni nɛɛnɛ takɔ nɛmɔ. Cɛ gɔ̱a̱r comment section inɔ. Cɛ gɔ̱a̱r comment section. Ɛnɛ ɛn jɛn ŋuɔ̱t in ka̱a̱p kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ŋuɔ̱t ɛmɛ thilɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ kɔc luaac a yaw ɛ ku päli ɛ kuth ɛ päli. Ɛ päli nɛy ti ca ilär mi jiäkä. Ciɛ ŋuɔ̱t kuɔth inɔ cia kui̱ li̱eŋ ɛ ŋuɔ̱t kuɔth. Cia kui̱ li̱eŋ ɛ ŋuɔ̱t kuɔth ɛ jɛn i̱ päli ni ram mi kui̱ mi cɛ kui̱ ni lätni ci ɣöö di̱i̱l jɛ. Jɛn bi kuoth kul wee päli jɛ kä kä ram mi ci ŋa̱c bä ɛ ci dueer bɛ kul wee päli jɛ kä. Ciɛ ram mi go̱o̱r ji̱ mi näk ji̱ mi ci ji̱ näk ji̱ kä bɛ wee päli jɛ kä ciɛ jɛ nɔ. Ɛ jɛn ram mi ci ŋa̱c ɣöö cɛ ilɛ ri mi jiääk ram mi ci kul bi jiök a wur cä ŋa̱c ni dan jiääk ɛlɔ̱ŋ kä lotdɛ jɛ. Cɛ nɔ ci kuoth yu wee dee päli kä. Ɛ nuɔ̱ɔ̱ri kuɛ kɔ näk yɛ kɔ nɔk yɛ kɔ näk kɛ kɔc luaac in te kɔ. A ci kuoth wee päli raan tɛ̈r rukä. Ci jɛ raan tɛ̈r in lär kɛ kuoth inɔ. Cin cin raan tɛ̈r in la kä yɛn bia i̱ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ. Kɔc luaac kɔc luaac mɛnɛ ca ri̱i̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n in te di ɛ bo̱o̱y ca ri̱i̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ duaal. Bi la jɛ naŋ ɛ lap advantage. Ɛ kɔc luaac cɛ gɔaa. Kɔc luaac jiɛ. Wuni lɛn rɔ̱dan lɛ guic mi thil kɔn ŋuɔ̱t bum cɛ gɔaa. Mɔ nɛɛnɛ jɛ wana waŋ rɛy lɔkä mɔ. Cikɛ ben kɛ ganun ɣöö nɛ waŋ ni jɛ rɛy lɔkä kɛ tɔt ɛmɛ bemɛ. Thi luaamä bi te mun lɔkä nan. Ɛn jɛ ni nɛɛnɛ jɛ thi mac mi yua̱rkɛ cikɛ wä gua̱a̱n te SPLM-IO ti thi̱n gɔ̱a̱l kɛ kɛn ca go̱rɛ yɛ. Ŋäckɛ jɛ kɔac juuc nɛn cap bi ni nɛ ba dee yu bä dee kɛn ganun diɛn dee kä yu bä ko̱o̱k ɛn jɛ rɔl i̱ ti̱nä. Kiɛ bi yu thi gua̱a̱n wä thi̱n go̱o̱ŋ wi̱i̱ cap bi dhal bi te ni̱n a. Bi na mi̱th nikä bi tɔ̱ɔ̱c nikä. Wa wä kɔc däär nä cap wa wä kɔc nään ɛ ku ɛ ŋuɔ̱t mi nään ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Cien ti kɔn la liɛŋ ruac jɛ tɛk mi cual SPLM-IO yɛn ɛ SPLM-IO supporter. Palɛ jɛ ruac mɔnä. Palɛ jɛ ruac yɔ. Nakɛ na kɛ do̱r mi cual ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Kurɛ cɔl i̱ cɛ la SPLM-IO kurɛ cɔl i̱ ji̱n ŋu kä kɛ. Ca i̱ nɛn inɔ ɛ kɔn i̱ ban bi wee ɛŋɛ raan ro̱l nath ɛŋɛ raan ŋu ŋu ɛŋɛ ta̱a̱ kɛ party mɛnɛ ca ti thi̱n. Kä mi ya i̱ ji̱ thilɛ kä ja̱ŋ nɔ malɛ mal mi gɔaa ca inä ji̱ thuɔ̱k. Mi wä lɔk kä mɔ dhua̱ŋkɛ na thiec in te di tɛkɛ party ɛ ji̱n raan party ŋa̱diɛn ɛ ji̱n raan lo̱l nath ɛ ji̱n raan SPLM-IO ɛ ji̱n raan South Sudan ŋu party nan dɔ̱ŋ ɛ ji̱n raan party ti kɔn diaal. Thiec kä ji̱. Ca ŋäcni ɛ ji̱n nuɔ̱ɔ̱r rɛy ɔ thilɛ ja̱ŋ mi te thi̱n ba yɛ bo̱. Ŋa̱ckɛ jɛ ko̱o̱ yɛn pure nuɔ̱ɔ̱r ba yɛ bo̱. Ca i̱ thiec. Thiec kä na ɛ party ŋa̱diɛn. Thiec kä ji̱ ɛ ji̱ raan ŋa. Palɛ yɛn ti tɔ. Ca lat ɛ ja̱a̱ŋ ɣöö nɛnɛ mun lɔ kä mɔnä kɛ wä tuanä dɔɔr walɛ kɛ wä tuanä Ethiopia. Jɛn waŋ kɛ jɛ mɔ. Liɛŋɛ yɛn ɛn cil kok yɛn liɛŋɛ jɛ mi la waadi. La̱rɛ jɛ cap. Liɛŋɛ jɛ yɛn jɛ rɔl diaal cikɛ wee nɛ mun lɔ kä mɔ mi waŋ kɛ jɛ mɔ. Tɛkɛ mi cɔal hit and run mi ca geer kɛn. Kɛn wäkɛ dhɔr ba waŋ kɛn bikɛ riŋ wan ba bi wä gua̱a̱m mi dɔ̱ŋ wa nyɔ waŋ ko cikɛ wäkɛ ɣöö bi wä ti thi̱n. Ɛn jɛ ni ca geer. Kä bɛ pek a tuɔmɛ tactics bita rapid bita RSF. Rapid Support Force. Ɛ tactics diɛn. Mi ca go̱r ba dhɔr dääk kɛn tekɛ tactics bikɛ riŋ bikɛ riŋ kar bieni kɛ tak ciar. Ba na wä dua̱c mac mi kuɛ cuäth ba cuäth ba diɛn yu kap kon nyɔ. Bikɛ dhal. Bikɛ riŋ jɔw kɛ wäkɛ gua̱a̱m mi dɔ̱ŋ ba ba̱ny piny in gua̱a̱ ɔ. Ɛn jɛn tactics. Ko da̱kɛ nɛ mun ci wee mun ɛ jɛ puɔth. Kɛ tɔt ɛ thil luaak mi bi te mun lɔkä ɛ ruac ja̱a̱ni nɔ. Ca Nuer wewni yukɔ luaakɔ kɛ läni kä mɛmɛnä ci thuɔ̱k. Ko dämani kɔn ti kɔnä tɔ mi̱eth ɛ ruaadɛ thil mi dɔ̱ŋ. Mi̱eth ɛmɛnä jɛ nak kɛ raan. Ɛn ɛ mi̱eth ɛ ruaadɛ min thim ɛ tɛɛrɛ. Mɔ bi ŋa̱c ɛn nɔnɛ min cu i̱ guic ɛ dämuɔɔr min cu i̱ guic ɛ dämuɔɔr. Min cu kɛ guic cuɔr kɛ guic ɛ nɛ kɔn cuɔr kɛ guic ɛ nɛ kɔn wuni. Cuɔr kɛ guic ɛ nɛ kɔn. Mɔ nɛnɛ kɛ tɛ nɛy ti kiit dual kɛ nuɔ̱ɔ̱ri in täämɛ bi raan dilɛ ben kä social media dɔɔl nuɔ̱ɔ̱ri kä nɛnɛ na li̱w. Kuɛ dilɛ mi kuɛ celebrate dee guic ji̱ ram ɔ tɛkɛ lɔc mi la nɛnɛ ɛ la ca nanɛ liep ɛ ber kä kɔ ber ɛ käny ni rat. Ka dee raan liep ɛ ber kä kɔ gaari kä liep ni rɔɔdu lia̱a̱. Dee rɛ dee i̱ bɛ mɛr ɣän dee ku wee bɛ bi ke ti kɛɛl yɛ ɛ ku ben ni nɛɛkiɛn ti tɛk kɛɛl kɛ. Ciɛ jɛ ram mi dee kɔc nään ɛ jɛn. Ɛ raan dee ri liep ɛ ber kä kɔ ca na kɔc liep a duuci kɔc liep ɛ ber kä kɔ. Dee sirikun dee na yɔr kɛ kɛn tin te wanɛ kɛ tin dee wanɛ. Nɛnɛ ni nuɔri ber kɔ wur mi yi ber kɔ. Ber wur ber peda. Ca kɔc lar nɔ. Ci lim ni rɔ lia̱a̱. Ci lim ni rɔ liɛk riɛk. Ciaŋ mi jiääny ciaŋ mɔnɛ. Nyuanɛ jɛ guey agɔa. Nyuanɛ jɛ guey agɔa. Ŋäcni jɛ. Ca wee ba nuɔ̱ɔ̱ri nä. Ca wee ya nuɔ̱ɔ̱ri go̱o̱r mundiɛn la la̱rä jɛ, la̱rä jɛ gar, la̱rä jɛ dɔaaŋ, la̱rä jɛ ciek. Ɛn jo̱o̱th ti̱i̱ nä mi la tɛɛk gua̱a̱m te talpon la nöŋ jɛ kɛ ba liŋ kɛn. Ɛ jɛ liŋ kɛ. Jɛ liŋ kɛ gar, jɛ liŋ kɛ dɔaaŋ, ciek dɔaaŋ wurä. Ɛ ciɛ raan ɛ jɛ liŋɛ. Bi raan ɛ kul ŋa̱c, ci raan bi dhɔɔŋ. Luk gaat nuɔ̱ɔ̱ri in ca luŋ walɛ. Ram in ci ŋo̱r mɔ nɛ neen ɛ nyɔ. Ɛ nɛn kuëël kɛ cɛ mac ɛ nɔŋ kɛ kä South Africa min cɔalɛ Peter Kelvin. Ɛn Peter Kelvin ɛmɛn ɛ jɛn ɛ kuëël mɔ dee rɔ kual rɛy talpon-ädu. Ci dee ŋa̱c ɛ hacker. Dee rɔ kual rɛy talpon-ädu, dee rɔ kual rɛy computer kädu, dee rɔ kual rɛy Facebook-ädu, rɛy WhatsApp-ädu. Dee rɔ ŋɔak, dee rɔ gɔ̱a̱r thi̱n, mi tɛkɛ document mi go̱o̱rɛ, dee rɔ kual. Kä derɛ luäŋ, derɛ yio̱w luäŋ kɛ kual kä bank bä. Ɛn jɛ ni kual wä no̱o̱ŋ jɛ ni kä South Africa. Kä South Africa bä ɛ kuëël kɛ cɛ mac na lukdɛ. Ɛn jɛ ni ca kul wä no̱o̱ŋ kɛn ni ji̱ Juba kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ kuëël mi ci wi̱c na piɛm ni piny thɔ̱ŋ. Mi lät kɛ ɛn la̱t mɔnɛ ɣöö dɛ i̱ cäk dɛ ŋu lɛl. Jɛ ni ca wä no̱o̱ŋ jɛ. Tɛ ka̱ny dɛ cɛ wä ca cɛ wä ni nɛ tɛkɛ jɔw kɛ video kɛ message ni ti ca wä jiɛ rɛy telephone ni Gatwec Lam Puɔ̱i kɛnɛ Gabriel Duɔ̱p Lam. Message ni nhiam mi cɛ jiɛ ɛ ca gɔ̱r ni nɛ ci White Army kɛnɛ SSPDF ɛ cikɛ te ko̱r. Cɛ di nyɔk jiɛn mä tɛkɛ message mi lat jɛ ɣöö ni nɛ ɛ ca wi̱c ya̱r a diw ɛ ca liberated ɛ White Army kä SSPDF. Ɛ cɛ kɛ jɛ message ni tɔ ɛ ca gɔ̱r ca jiɛ rɛy telephone ni gari. Cɛ di nyɔk ben kɛ ka̱c in cɛ nyɔk cak ɛ nyɔk. Cɛ but nɛnɛ tɛkɛ message ti cɛ jiɛ rɛy telephone ni Gabriel Duɔ̱p Lam kɛnɛ wur mi cɔalɛ Marco Juaw. Cɛ wee message ni tɔ mi cɛ kɛ jiɛ ruac kɛ kɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ ko kɛ kui̱ ko dɛy mäcni dɛy pi̱i̱ kɛ̈mni te kun dhieec. Cɛ wee kä dɛy pi̱i̱ kɛ̈m te kun dhieec tɔ. Ɛ ciɛ daw kɔakɛ jɛ kɛ kun diɔ̱k te dhieec la 300 SSP kä yio̱w Junub. Cɛ dee nyɔk ben cɛ but nɛnɛ tɛkɛ warɛgak mi cɛ nyuɔ̱th na nyɔ cɛ warɛgak mɔnä. Ɛ duɔl mi ca dul ɛ SSPLM IO. Ɛn duɔl mɔ ca dul ɛ nɛy da̱ŋ wäl. Duɔl kɛ jɛ kɛ mëë ca la̱r kä Nasir kɛnɛ Ulaŋ. Mëë ca la̱r ɛ cap SSPDF kiɛ ɛ kumɛ ja̱a̱ni mɔ te Jubɛ mɔ. Cɛ rɛ nyɔk ben nyɔk cɛ wee tɛkɛ duɔl mi ca dul ɛ nyɔ ɛ SPLM IO kɛ cäŋ kä 25/5. Ɛnɔ ɛ ruɔ̱n ɛ pay thuɔ̱ɔ̱na 2025 ɛn duɔli tinä mɛ tɛɛr mɛ ca ko̱ tɛɛr kɛ mɛ tina nyieenyä. Cɛ wee ca duɔl duɔl kɛn nyɔ nyakɛ nɛ wee nɛ latdɛ kɛn nɛ ca lar kä Wulaŋɛ kɛnɛ Nasɛrɛ ɛ mä jiɛ ɛ SSPDF. Kɛ ɛ kumɛ ja̱a̱ni mɔnä. Ɛn kɛn ka̱a̱cni ti cɛ wä lar ɛn ti ɛn luk ca yom kä yom nɛɛni bemi kä cäŋ kä 9. Ɛn kɛn ti ɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rɛ ɛn kɛn ni cakɛ kɛn ti. Ca kuël wä no̱o̱ŋ ca kɔk kɛ yio̱w diaal kä South Africa. Ku bi rɔɔdɛ kulɛ kual rɛy talponikiɛn ku talponikiɛn kɛn ɛ ya käp kɛn ca kɛ no̱o̱ŋ ɛ jɛ nɛn South Africa. Computer Gat Macär ɛn talponi na Gatwec Lam Puɔ̱i, talponi Duɔ̱p Lam, Gamilo Gatmay kɛn diaal. Ca kɛ naŋ kɛn ku bɛ kɛ kul wä töl bɛ rɔɔdɛ kual rɛydiɛn ku thim wän jɛ kuël. Ɛn jɛn kun na lɛ ti luut ɛmi kä ni ti na luut ɛmɛ ɛn jɛn la̱rä kuël wee lär ɛmɛ mɛ cä ɛmɛ kuël wee tɛkɛ message ni te wee jɛ telephone ni kiɛ video ni kiɛ document ni kiɛ Joseph. Kä ɛn jɛn la̱r tin kualɛ yɛn min ti na luut ɛ thɔŋ kä South Africa te di. Ko ca rɔ ca wee jɛ cɛ rɔɔdɛ kual rɛy telephone ni naath wani. Rɛy document ni kiɛn lɛɛlɛ kualɛ kiɛ jɛn ni tɛt gɔ̱rä rɛy telephone ni kiɛn. Ca yu käp na luutdɛ. Ɛn jɛn ɛ kual ɛ kɔw yɛ kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɛ kuëël mi thi kuëëldɛ kiɛ cɛ mac mi thi cɛ macdɛ. Jɛn ɛ kual wä no̱o̱ŋ jɛ ɣöö bɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä ti bɛ kä bɛ cäkä kɛ bɛ kä bɛ ca ɛn warɛga ti nä ca kä la̱r kɛn. Derɛ duɔ̱ɔ̱r derɛ gɔ̱r derɛ la̱th ni rɛy ta computer kädu kiɛ rɛy telephone du. Dee wee ɛ gɔ̱rɛ jɛn kä gɔ̱rɛ jɛn. A ci ŋäc ɛn jɛn kulɛ tekɛ ɣöö te ɛ ya WhatsApp dee ya hack. Mi te ram bi wee ya Facebook dee hack ɛn kɛ nɛy tɔ. Ɛ la̱t dee nɔ ɛ expert. Ɛ ram mi thimɛ leny jɛ la̱r. Ko derɛ rɔ telephone derɛ Facebook de derɛ wä rɛy dɛ ci dee ŋa̱c. Derɛ ŋɔa wä puɔth bɛ wi̱cɛ. Ɛn jɛ la̱t dɛ. Ɛn kɛn cä cakɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä känti. Nɔ ba pälɛ mä jiääk kɛn.